Lero pa Nyasa VoiceBox, mkulu wina akulankhula ndi anzathu a chipani cha Democratic Progressive, dpp, kuwauza kuti chonde munakangobwera poyera ndikutiuza Amalawi kuti President wathu ndi uyu koma chonsecho mwasankha ndithu kubisala kuseli kwa Prof Arthur Peter Mutharika. Mukudziwa ndithu kuti a Prof Arthur Peter Mutharika akula koma mwakakamirabe kuti a Professor ayimire chonsecho mukudziwa kuti amene adzalamulire dzikolo sadzakhala a Prof Peter Mutharika komatu running mate wawo. Ndiye tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox timve kuti nchifukwa chani mkulu ameneyu akulankhula chotere ndipo akamaliza timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Mwadzuka bwanji, mwadzuka bwanji? Ngati mwadzuka bwino pa group pano, ayi, zikomo kwambiri. Inenso ndadzuka bwino ndithu. Ndimangofuna ndiyankhulepo pang'ono, makamaka poyankhanso mawu amene mwalankhulawa onena kuti sibwino kuti kukalamba kwa munthu kukhale kampeni yathu. Ndiye sindikudziwa kuti mukufuna kutanthauza chani, komano zoona zake ndizonena kuti chinthu cholakwika china chake chikamachitika, chimenecho chimakhala kampeni ya anthu enawo amene akufuna kupanga zinthu molondola. Ndiye mukanena kuti sibwino kuti zitero, kuti kukalamba kwa munthu kukhale kampeni yathu, sindikudziwa kuti mukufuna kutanthauza kuti chani. Vuto si anthu akupanga kampeni yoyo, vuto ndinu anthu amene mukusankha mtsogoleri wokalambayo. Kuziko kuno palibe munthu amene saziwa kuti munthu akakula nzeru zimabwerera kuchibwana, mphamvu zimatha kugwira ntchito, kumakhala kokanika, chilichonse chimabwerera kumwana kuti sangakwanise, ngati mwana wakhanda. Tsopano inu mukatenga mwana wakhandayo kuti akayendetse dziko, kapena mukatenga munthu amene wakalamba, mphamvu zake zatha, amene sangathe kugwira ntchito, ndiye kuti ifeyo Amalawi tikuganiza bwanji pamenepo? Mitu yathu ikugwira ntchito? Tinene kuti mitu yathu ikugwira ntchito, kuphatikiza mutu wa inuyo amene walankhula zimenezi ndi wangawo? Tikatenga voti kukampasa APM kuti alamule dziko, pamene munthu tikudziwa kuti sakwanisa kulamula dzikoko, wakula, nzeru zake zabwerera kuchibwana, ndiye kuti inuyo ndi ine mitu yathu ikugwira ntchito? Mwina ndifunse choncho. Kodi kudziko kuno kulibe anthu ena anzeru zawo, amphamvu zawo, amene ali mu chipani chomwecho kuti angathe kuwatenga ndi kuwayika patsogolo mosata dongosolo ndi ndondomeko, kuti anthu akamakavota akaziti kuvotera president uyu wamphamvu amene atithandizire mtsogolo kuno, akuyimira chipani chathu m'malo mwa APM? Sizingatheke? Nchifukwa chani anthu apanga chiganizo chonena kuti iye amukakamize kukhala pampando, komano atenge munthu wina ngati running mate kumakuza kuti alamula ndiye? Bwanji osangobwera poyera kuti president ndoyu, kuti anthu apange chisankho chawo chimene akuchidziwa, kusonyeza kuti mukudziwiratu kuti winayo mungamuyikeyo sangapambane, chifukwa kulibe munthu wabwino kuchipaniko amene angayendetse zinthuzo? Onsewo anaonongaononga kale, zimenezo mukudziwa. Ndiye mukufuna kuti munthuyo akamutenga nkumuvotera APM, APM akawina nkuzamuyika munthuyo, munthu osamayendetsa bwino dziko, nditi inu ndine dziko lathu talikonda? Tikupanga tu zinthu zomaononga tokha. Chinthu zimene tikupanga zoti ndi chimodzimodzi chonena kuti tikuthawa mavuto kumapitanso ku mavuto akulu. Kodi APM kuti azichoka mboma, mumaziwa chimene chinachitika? Masa ndi timu yomwe wayisankha ili kusogoloyo imene ampangisa achoke mboma imaba, kuononga zinthu, katangale, kumenya anthu, kukhapa, zambirimbiri zonyasa mbwe. Anthu podana ndi zimene zangati Amalawi eni ake, ngati nzika za dziko lino, zinapanga chiganizo chochosa DPP. Pochosa DPP yo, anafuna kuchosa atsogoleri amenewo pamodzi ndi APM yemwe, onse anachosera limodzi. Lero mukutulusa mawu omaona ngati kuti anthu akulakwisa. APM yakubwera, anthu mukuti tivotere APM. Inde, ndizotheka kumvotera titafuna kuti timpase voti popanda cholesa china chilichonse, komano tikuponya mavoti kwa APM kuti azalamule ndi ndani? Azalamule ndi APM kapena azalamula ndi enawo? Zitsanzo zambirimbiri mukuziona mmene munthu kuoneka kuti thupi lake latha, mphamvu zatha, mmene munaonera ku BICC kuja. Nawo mwaonanso mmene zakhalirazo, munthu akalankhula ali mgalimoto, kulephera kuti aponye miyendo, aponye masitepe, atsike akakwere pasanja, popoti agwa, anthu amugwira, mwina akha kugwa pagulu, achita manyazi. So momukakamiza kuti akalankhule abwere mgalimoto, kungochoka pa mpando kuyimirira kulankhula, kukhalanso pansi. So ti zinthu zikuyenda? Ife Amalawi tikuganiza bwanji? And we are serious, guys, kuti tikufuna dziko lathu liyende bwino? Tikupanga tu ngati chimanga tu. Mumadziwa kuchenjera kwa chimanga? Chimaona ngati chikuchenjera, kuli kupusa. Chimathawa muchiwaya pamene mukuchikazinga kuti ndikupsamo muno, ndikudumpha muchiwaya kukagweranso pa moto. Sono kukhala mchiwayamo ndi pamoto, ndipo povuta kwambiri ndi pati? Potcha kwambiri ndi pati? Pamoto. Ndi chimangopserera. Ndizimene mukufuna kupanga zitu, tithawe muchiwaya, tidumphe, tikagwere pamoto, chifukwa lero tikuchoka, tikubwerera kwa anthu omwe anali oyipa, achina Chisalewo, achina Mukhito omwewo, eya, timu yawo yonseyo, achina Jenasa omwewo amene amaononga zinthu. Zimenezo mwayiwala. Mwina ena nomumalephera kuti muziwe kuti alliance imene inachitika pakati pa MCP ndi UTM ndi zipani zina zinapangidwa zimene chifukwa cha Jane Ansah. Inu zimene simmadziwa. Jane Ansah akanakhala kuti anali munthu wokulikonda dziko, pamene anthu amanamba kudandaula za zisankho, akanangobwera poyera kuti akuluakulu, zinthu zili motere, osakakamira, mwati nditule pasi mpando, ine sindikutula pasi mpando, koma kuti ngati mukufuna tibwererenso ku chisankho kawiri kuti alisi akasankhe, mukaona ndithu ma results sasintha, wowina awina, oluza aluza. Koma iye anakakamira. Zotsatira zake zinatengera anthu kupita ku khoti, akhoti akugamula. Kugamula kwa khoti unapangisa anthu awanga mgwirizano. Pamene mukanabwera ndi chiganizo choyamba chomwecho, anthu sanapanga mgwirizano, sakanazimira payi kuti ati tikavoteni, mwina APM akanawinanso kawiri. Zimenezo simukuziwa. Munapangisa kuti kuwafinya pamene mumafinya, kukana pamene makana Jane Ansah kutula pasi mpando, munapangisa kuti anthu ena alumikizane ndi kupanga alliance. Inu zimenezo mwaziwala. Zotsatira zake so lero mukupanga so the same mistake, mumatenga munthu kumuyikapo. Ndiye pajatu amati nkonze nkonze anakasupula mtembo wa eni. Ndiye ndizachitika apazi pamene kuchihana kufika, ndilankhule, anthu andikonde, aziwe kuti ineyo ndimalankhula, ndimuzuse munthuyu, ndiziyafotokoza kubweretsa chilungamo chija poyera. Mulungu amakhala ndi nthawi yake ndi mbali yake imene amalula zinsinsi kwa anthu ake kuti anthu aziwe chilungamo. Lero chinsinsi chaululika ndilochi Chihana, ndichoonena kuti president kuyambira pa 16 pano Jane Ansah. And we are serious kuti president tikayike Jane Ansah pa 16 September. Zinthu zikuyenda zona. Taganiza bwanji Amalawi? Ndimafuna ndikuyankheni kuti zimene mwalankhula sizoona. Anthu amapanga kampeni molingana ndi imene ziti mistake imene mumapanga ena ndi makhala kampeni ya anthu ena. Zolakwisa zimene awakha kuwakisa Chakwera ndi zimene so anthu ena amalankhula kukhala kampeni yawo. Ndiye mukutenga munthu amene wakuti sangathe kugwira ntchito, anthu akuziwa, olo nomwe mukuziwa, ndiye mmati anthu asalankhule? Ayenera kulankhula ndithu, ndipo chimene kulankhula ndi chilungamo. Amene mulibe chilungamo ndinuyo, amene mukususa chilungamo mukuchidziwa. Ehetu, ndimangofuna ndiyankhulepo zimenezo.